Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keutamaan kalimat thayyibah. Utban bin Malik rahmatullahi memberitakan bahwa baginda Rasulullah SAW telah bersabda, tidaklah seorang hamba pun yang datang pada hari kiamat sambil mengucapkan la ilaha illallah semata-mata dengan tujuan mencapai keridhaan Allah, melainkan diharamkan ke atasnya api neraka jahanam. Barang siapa mengucapkan kalimat thayyibah dengan sepenuh keikhlasan, maka diharamkan ke atasnya api neraka jahanam, yakni dia tidak akan ditempatkan di neraka jahanam buat selama-lamanya. Tapi jika Allah Subhanahu wa taala hendak menyelamatkan seseorang yang mengucapkan kalimat thayyibah dengan sepenuh keikhlasan dari neraka jahanam, walaupun ia seorang yang berdosa, maka tidak ada sesuatu pun yang boleh mencegahnya dari berbuat demikian itu. Dalam hadis ada disebutkan keadaan hamba-hamba yang pada hari kiamat Allah SWT telah memperingatkan mereka dengan firman-Nya, kami telah menutupi keaiban-keaiban kamu di dunia ini, dan di hari ini juga kami akan menutupi keaiban-keaiban kamu dengan mengampuni kamu. Kisah-kisah yang seperti ini banyak sekali diterangkan di dalam kitab-kitab hadis. Oleh itu, jika Allah SWT bertindak sedemikian terhadap ahli-ahli zikir yang disebutkan di dalam hadis di atas, tidaklah sukar baginya. Yahya bin Talha radhiyallahu anhu memberitakan bahwa sahabat-sahabat telah melihat Talha radhiyallahu anhu dalam keadaan duka cita yang amat sangat. Maka beliau telah ditanya oleh mereka, apakah gerangan Tuhan telah berduka cita? Maka dijawabnya, aku telah mendengar baginda Rasulullah SAW pernah bersabda bahwa ada satu kalimat yang jika seseorang melafazkannya ketika ia mati, niscaya ia akan terselamat daripada penderitaan mati. Wajahnya akan bersinar-sinar dan akan melihat pandangan-pandangan yang menggembirakan. Tetapi aku tidak sempat bertanya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam tentang kalimat itu, maka lantaran itulah aku berduka cita. Umar radhiyallahu anhu berkata, aku telah mengetahui kalimat itu. Talha telah menjadi gembira lantas berkata, apakah dia itu? Maka dijawab oleh Umar, sesungguhnya aku telah mengetahui bahwa tiada suatu kalimat yang lebih tinggi nilainya dari kalimat yang disampaikan oleh baginda Nabi SAW kepada pamannya Abu Talib, yaitu la ilaha illallah. Talha radhiyallahu anhu berkata, demi Allah, inilah dia. Kalimat thayyibah mengandungi cahaya dan kegembiraan yang telah terbukti dalam beberapa hadis. Hafiz Ibnu Hajar rahmatullahi menulis dalam kitabnya Al-Manabihat bahwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu telah berkata, kegelapan itu ada 5 macam dan lampunya pun ada 5 macam. Percintaan dunia adalah gelap, lampunya ialah takwa. Segala rupa maksiat adalah gelap dan lampunya adalah taubat. Kubur adalah gelap dan lampunya ialah la ilaha illallah. Akhirat adalah gelap dan lampunya ialah amal-amal yang soleh. Jembatan syirat adalah gelap dan lampunya ialah yakin. Rabi'ah Adawiyah rahmatullahi ada seorang wali yang sangat terkenal. Beliau telah sembahyang semalam-malaman. Setelah terbit waktu subuh, beliau telah berbaring sebentar, dan apabila subuh sedik telah terang jelas, maka beliau bangun dan perasaan gelisah dan berbisik pada dirinya bahwa sampai bilakah, sampai kapankah kamu tidak tidur, sehingga serunai sangkakala ditiupkan. Manakala waktu kematiannya telah hampir tiba, maka beliau telah berwasiat kepada seorang pembantunya sambil berkata, apabila aku nanti mati, hendaklah kau kafankan aku dengan baju bulu yang biasa aku pakai semasa aku sembahyang tahajud, dan berita kematianku janganlah engkau ceritakan kepada siapapun. Pendek kata, apabila beliau telah meninggal, beliau pun dikafankan menurut wasiatnya tadi. Sesudah itu pembantunya telah melihat beliau dalam mimpinya. Beliau memakai pakaian yang serba indah. Lantas si pembantu bertanya kepadanya, di manakah baju bulu yang dijadikan kain kafan bagi puan? Dijawabnya, baju itu telah disimpan bersama-sama amalanku. Selanjutnya si pembantu telah berkata, berilah nasihat kepadaku. Beliau berkata, hendaklah engkau berzikir sebanyak-banyaknya, yang mungkin niscaya engkau akan dibanggakan di alam kuburmu nanti. Sahabat Utsman radhiyallahu anhu meriwayatkan, ketika Rasulullah SAW telah wafat,
Jiwa para sahabat telah diselubungi oleh rasa kesedihan dan duka cita yang tak terhingga, sehingga beliau dan sebagian daripada sahabat telah dikerumuni oleh sebagian keraguan. Di dalam keadaan yang tersebut, Umar radhiyallahu anhu datang bersalam pada beliau, tapi beliau tidak sadar sama sekali. Lantas Umar pun pergi kepada Abu Bakar Siddiq dan mengadu kepadanya. Seolah-olah Utsman tidak senang dengan aku, karena baru-baru ini aku memberikan salam padanya, tapi ia tidak menjawab salamku. Kemudian Abu Bakar Siddiq dan Umar telah datang mengucapkan salam pada Utsman. Lantas Abu Bakar Siddiq berkata padanya, "Wahai Utsman, mengapa engkau tidak menjawab salam saudaramu Umar?" "Tidak, aku tidak berbuat demikian," kata Utsman. "Ya, yang demikian itulah yang telah terjadi." Kemudian Utsman telah berkata lagi, "Aku tidak sadar sama sekali bahwa bila engkau datang dan bersalam, mengucapkan salam padaku." Lantas Abu Bakar berkata, "Mungkin kau duduk sambil memikirkan akan sesuatu." "Ya benar, aku memikirkan sebentar tadi akan sesuatu perkara yang sangat penting." Abu Bakar Siddiq bertanya, "Apakah dia itu?" "Bahwa baginda Rasulullah SAW telah wafat, tapi kita tidak berkesempatan untuk bertanya kepada beliau tentang apa yang merupakan asas bagi agama ini," kata Utsman. Dan Abu Bakar telah berkata, "Aku telah bertanya kepada beliau." Utsman lantas bangun dari tempat duduknya dan bertanya, "Aku tebus engkau dengan ayah ibuku. Kamulah yang lebih mustahak bertanya perkara ini, mengenai engkau selalu mendahului dalam urusan-urusan agama." Dan Abu Bakar berkata, "Aku bertanya kepada Nabi SAW, bagaimana, bahwa apakah yang merupakan asas bagi agama ini?" Sebagai menjawab, baginda Nabi SAW bersabda, "Barang siapa menerima mengucapkan kalimah yang aku kemukakan pada pamanku Abu Talib ketika beliau hampir meninggal dunia, kemudian dia telah menolaknya, maka kalimat itulah yang merupakan asas buat agama ini. La ilaha illallah." Insyaallah apa yang kita dengar, kita amalkan dan kita sampaikan pada saudara kita yang belum mendengarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.